Lakain ko rapli Deopani constituency ang kang ke parlo. Bornirja long Handloom Textile asaihem KIMI kimji aphan long kesom. Bornirja Handloom Textile Training Center asaihem along. KIMI asaihem kim thuji aphan long kesom. Pineda profile trace por malam Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Lakakre Troxy Bokajan LAC MLA Dr. Nomal Mominari Ding Pen Bornirja Handloom Textile Training asaihem KIMI along long e sompon tanglo. La bangsa long Handloom Textile Department ye Madhuram lekte la pen lakain ko rapli Deopani constituency MSC Sorbon Telenga tum la bangsa long chirapdon lak thong ke bra province la bangso Handloom Textile sem KIMI patang pon popusi long e sompon tanglo la bangsa sai tang derlote kyong dung or somar tum phir thak ke thak penajok kachong dar awar se long dun poputa ye Madhuram lekhen penang pachini don Bokajan pen Lawrence lekhe luti KIMI news Karbi Anglong. Office construction aphan kang pupon lam thei bachin pon tha non nitum Karbi Anglong Autonomous Council nitum ninge chetenai CM Sir Dr. Tuliram Ronghang keja a leadership mate government nilitum lanon jitu sir non methang akeng methang ke charja bunjia ja kongpan nilitum kabori pon penandolo nalon Handloom and Textile Department pen tum CM sarta pen anang bori dumlo asi non ke cheng lo nilitum council non cheklo joni ra sapso nangchari det pen nilila Handloom and Textile Department CM sar niliphan kelang ke chari jepan akunang pidet pen penang anatim nili lang damik lo ketek damlong methang ta ningdugin office do along later do sta office amukhat abe pin do ke do mukha mang ke sabso dola pen ke henu sige ong asila hai puthot ke pareng tuji aphan iri tum CM sar Dr. Tuliram Ronghang piran ka bori pondolo nili tum phanang pingkhat lo jalong tinta department tin tumta methang asai chelang nam re die phan pang ke nili tum phan nang pachini lo la soteng pen nili tum pana anadim ta lang nam lo pini la dakar ason lo dak kipir ke thaka kitu pacharli phan training center busi pulo aso training center aphan se jasemer la so pini la da long kesom ke pati pulo lak thong ke ba pro scheme adang ni tin ke deng pon do lo asi pini ke kam da pangcheng pon lo cheklo joni ang bong ba so ka tangi phan bori pon to lapen ke wangilangar ni nilitum a constituency tin la Handloom and Textile Department pen mission therang ke thak tifir ke thak hem akhai tin okol ja isi akhai be thike claim ni la pugali isi hem thepo bunai pola so hem thepo long pensi kanduka be akhai ta therang ke thak pen mane pe ri tame tum Karbi Anglong han pador ko nei phan non nilitum CM amang ke human pan dolo nilitum phanang pingkhalo CM Dr. Tuliram Ronghang sir dream project lo lake 26 ta homosti mate long kora throk homosti ta isi establishment of anlo ketan scheme Handloom and Textile Department pen kedeng kon di pala uci kon asi muning pen abaili tum theklong ko Handloom and Textile Department masap kachela mang tum theklong sir la Handloom and Textile office la Handloom and Textile along rong so tum kupi pila sir le channel long